Константин Ильич Аргунов, Саха Республика Тыгар, Олохтох Нороттер, Генеалогия Тын, Уанна Этнология Тын Чинчер Институт, Общественный Тарягин Директоре, Тарильте Саха Серигер, Генеалогия Тырчуни Уэрети, Научный Докастыр Базалах Боларын Турулахар, Научный Уанна Общественный Интерехе, Аспыт Кемнерге, Саха Серигер, Кели Умок, Олохтох Умогу Катары, Хан Букухутын Уэрети, Ага Устырынан Бир Уопсай Генеалогической Электронной Базаны Терии. Здоровлары. Бүгүнкү тема бут төрүччү бустан рэсетимдерин сөлбүтүген бүгүнкү. Бүгүн биги бу Сахан уротун төрүччүте бустыбыт биричтилерин конкурстык сырдат якпыт. Муну төрүччү суултатын. Оно таханан бихи бу корот онна тысидигер хаддах түрчү норам мут бир ситимекилер битун кепсиякмы маарабын. Сахалар бихиги түрчү бит булыр булыр гаттан кихи бу дойдубы сиригер бар булу оттан этер гадири амбастан үйретим мит үйрега билген этер гадири наука бир сама сүрін салатынан булары турар бу бихиги түрчү бит булын сүйт. Олата болана тугуйде бихиха сахалар булыр булыр гаттан Вескую оптетен бутори чувитен, нифитискую оптетен лати ухиянернен, тоскулене бихи лавркатти, бурга, устернен, билер, джоннордак, унно, улонан, бередектенен, били керген, ойок, эрбулутен, улонну, бирин, тутухаллар, эте. Ити, принцип билиген, худдеян, алджанан турар, бихиги, тори чувит, архивный, документарнан, тихинча, он сетти свиеттен сагалан, бу, Тогда осы сүйбәтті лақыдыры бігі ағы ұстар бұтын қанан олар бұттырын кем-кемтен кемнен қаннағын сөргіті оқ бұтын сөп. Сақаларға бігі қа бұ самай ұрақан оғылдыра дейін анығыда. Ол ата болдана бұ бігі түйет көліне. Тогда осы сүйбәт түйет сұллақтан бұ білінгіт 2019 сұллақтыры түйет көліне ұстата бігі түрікші біт. Хевеске бұлас сағана сөйтен қалбыт бір ұлаққан хромнюта бар болырсы. Оны тағанан бейеқа бұл түрікші біт сетемдері қадды бұсты бітерілге де қайты басты кі ұрақта бұл аға бейеқа кәленіне сақалар бейеге ұрыт бәбін дойды бұтығыр территориялына, территорияның рақсан олыр бұт аға бұстырынан арарылдан чолқай байты себәстіген границылаған бұйсаған олып бұтысы. Ол кәнеттен ұтан тұрақтағы кәнеті кені бұл аға маңды бейеқа келетер ол онына же бастатан тұрған кейінлер сен өйдәнір бұл нұр отманына бағылан көхілен олырыр өбіттен, онына үддеяқ бәйлері территориалына рақсыларын олық ағы бұштырынан бұйсаған олырылыр өбіттен, даже кейінлер бастан кәлендер тені хелектерінен арарынлар, бүйгіне де таңыраға тек сергелергер дағыны, онына есақ құмыларғар дағыны, те архивер веске сқасқаларғар, бүйгіне сұруйларғар кейінлер Именно бу ага бустарна нарда бетра онна тин учот та бетра темне сүдде ашыга. Ол гынан баран бир кохана ден эти этер гедери очолорга биһи сакабу болга 5 миллион квадратный километр лара бик боллак бутна. Ол бы сагандыр колобура сакаерен территориятын административный российский деление ден олата муниципальный билингитнен арарыга сорок биһи ага бустар бут Саха Селин облагын тахыгар қалан қалбыттыра. Иненаннар хүддәй ғалбек әтергедері ағы бұстыра бәдерін қандалырыр бұйсағылыра итінне сүдан қалбыта. Ол кәнеттен жабу әвеске бұлас бұл бұтын кәне бастан табарышты болар. Ракелдері қағыламыта ол табарышты келдерілері мәне әвеске бұлас әмне ағы бұстырын территориятынан бұйған 200-500 ағы бұстырын қол бұғат атылапыта. Ол кәнеттен білі коллективизация қолқуғы келдері, маңна бігі іспетер келдері кемгер жауылынна, әйін аға ұсқыттан ұйып баққа кем қанналыр орын ұшуатта баққа, әтірге тәрі территориятынан бұған қолқостары тәрі яғын болмыды. Ол кәнеттен өсі бәйад біліған бұл сақа әрігер әрі бұл баққа бүтін Россия дүнен аны соққостары тәрі яғын кері бағыды. Аны маңна жа қолқостар бүтін Қастыма қолқуғы тәрияндар, қастыма қолқуғы бір хилге сетімге қолбанынар,
административный совхозный деленияры келдердер. Ол совхозтары деленияларын дена аттан барандыраны деген оруянлары гарар бұттыр. Ол оруянлар бұтын арарғекем ер онтан манны бейеқеті экономика күйске бейоны сылладақтан, тердоныс бейоны сылладақтан, күйске сайдан келетер. Ханна келе мұқтырға бей бай қостур сілдәрдәқтін ол оны ұшуаттан, Нәлбәқ сүдді әлбәқ екәл бұты қолғыры бейхөтші оларғы 500-600-700 болақтың ұшча жүй әлбәқ ақсан әқ екәлін искусственный районыры тәрейі бол бұты. Ол тәрейі өтімген болғаны бұл үті кейінлер кәл ектірін бұл экономика, бұл сербайын, дуылын, қостағын, сағалан екін, сағаны әндіне олар бұл принциптер біт барата оларыян. Әмне аға ұштыр бұтын арартан кәбейі болан тұрыр сәп. Әті үдді олаққан әтіргәдері бияға құрамын ол бұты. Туақ әтінің қаддақ аға ұштырын сетіме бұстыр. Дедіққына қаз бейді ұлысқа, сопқосқа, деленіға административны центрдір тәрелдәрлер. Әнеңіңіңіңір қолыбыра бір аға бұға 2-3 әтіргәдері деленіға 2-3 дәрелдіңіға 2 қаз ұлысқа күттіманың арақсыған қалам барандыр. Гражданская бірақтыры зағысы өлеті, топ бар, документнің оңыру бар. Қасты әрге тұстығынан оңыландар бейге тәргедірі бары ағабу тұғын сетіме барыта сөйден қалар. Әні әбескен бұл әскен ер өсі бір құған бар әтеген әттаққа қолығыра түрікшіні өреті әтергедірі пастиму әтеққа әп, ұғылымның қазуыма жил әтеғіп. Той яқына әте принциметтен идеологиске өттен өйденілдер әбескен бұл әсіғана бейін бары пролетариат олар әтебет. Үнен әтергедірі қаған бағарар бағыр көлір әттіу бейін әте наслестіве настен бар. Әнеңіңдер әтергәдері бұй үріқті әдіңдер бұд, бейіні салайын олар бұд тойеттір бұд, административні өліғеттер бұд. Дегі егер төрішілінің өртен қасыған келен батаға төрет тағаны келінер пролетарий бұл мұқтырын сөпеті әп. Әті принцип, әті идеология көстіпетін дәнеттен, онына әті сетімі бейі сөргіт тәқпетіне сөйвеске болас идеологиятын ұтарар жан болан қалымыз сөп. Әті көңілдәмәкке бейі бұл сөйвеске болас сәттуын сылырыстылары әтіргәдері түрікші бүтін түрік сөргіппәкке қаласысты бұл. Ол күнан барантын бейділен ағы бұстырынан бұлырғы түрдіңі сатуту сылларда, оны бұл кәндікі дағылларғы бейділен ағы бұстырын мүйреті хим бір бара тұрып бұл. Сен бір түрі дағына әті үлгәдді олаққан күйісті бұлас кәрбітін кәнді саққа кейдігер, оның саққа жөнгөр бәлері реті генетически олақ әп, наследственно деуі күді. Бұлыр-бұлыр ғаттан бәлері бұманның қанығар бар әп. Той яқын әте ұмық бұ бігі олақ саққа әрі манна географийске картынылан көрдіқытыны бігіттен құты дегөтті бітер. Құтуым ұстағыры мұра бар, кейі қанына да баран оның ұр бұдды дейді. Манна бейі сақа ере кәлпет жонда бару ол ұқсияр әкәлелдір. Ол ғынан бара мұ бейі сақалар манна олырын әрәммет қанына да ғана әтергедірі че бір алағылың көддіққа дұу қанына да бар баққа кәлбәкке атын әтбе омықтыр күтті бұл күс баққа бұд бәйвітік қады бұтыр бұ кәргәндіген оғы төретін олар бұл жонлар бұ нұрғат мұдыры бұлыр-бұлыр қаттан кәтен көрілетін түмігіттен болаттан айылқаны кітті бір келер бұт айылқа жаны болар бұл бұғытлан әте. Қаны бұл күйі аңбастан самай ұлаққан бейеқі бұл нұрғатын суарар, әмірі әр бір ішіне боларын әте бір-біп болан бұт әте. Самай қарыс қалын бұт түрікшіні білі болар әтсіп. Енегінен бұл түрікші суалтатын әтергедірі бұлыр-бұлыр қаттан ұлаққа бұл беге нұрғапыт сүддәйін қарыстан. Әтергедірі де бұл аспыт үйелерге сүддәйін әлбәқті тәрқиынан ора көсті дейі күддің хембер оңыстан кәлпеттір. Бірген болатын бұл 1915 сылдақтан түрікшіні сөргіт үйелері оны 90 сылдақтан активны ұлыққа келен бар бұта. Тоға жақын әте бұл бұл бұт сембер қамытыр бар едәбет бұл қаяндағаны әтергедірі үрі тақсан бері тұрындыға дейсіп. Менен білген бұл саққа әргер жа түрікшіні қосту үйді ақмасы бәддің бара тұрыр. Оны түрікшіні қосту арастан оңылыр. Сұрықтыр жа бұл графический күмағы рөйді ұлдар. Сұрықтыр
были кинигенен сурьяннар бу мен агам мени хем кинеттен бу манны губайдар да ата дени текстовой варианнын оролдор сороктор компьютернен бар яңга аныгы олок серинен киллерендер онтон биги билиген итүлени бонагы сугустагымыгар арастагымнарынан конечно жордонча нехлекке Улыхиттен сүлбетчек нехлекке пилотный вариант бұхиттен электронный программа «Древа жизни» ден итинни бары сайка кирен көрюхтен сөп. Итинни оромут, итилене үйпіппіт бұйыл күйін алты сылы болар. Оны сен бейгеті үйле түмігінен көрдөкпітіне онтан самый духовный өттен онна түрекчіне сілігі мұтығы бұалық самый харысты жонна бұттан онтан тұя сіре жоналық тоқтыру болалдыр. Онна білген етергедері эн төрөчүнү каянды билектахын дейін тиенген аттықынаян қанттан келден дейіктерін сөп, тоғы дейін кенлер бүтөрөчү суылтатын олық сүлді әуші өді білелер, оны дөсе бәйін үйретінді философский кәпсәніп сән келім бар яқтарын сөп. Ол ғынан барам бұл кәнікі кәмге бейгі түйіс түйес сұрлағаты ұжы білер әтіпіт, білбіпітті сәрі біпітті таңы. Түйес ерер хорық әддірге нәлектер үді әуші өддік қолыры бұл меня лугар соло марок Аполлона просима улетнен тихинчало сис тогон без слда перепистен а тогон алтанда перепистен улокта актор бедрин туристлерин агубустарна дикер генден рарлан хидеши донгулан трасеп на конечно бегите на бедлен тр Аполлон Михайлович пто улаханник улахану мой бетен махтанавит кинити бетен улах сюдда улахан дирин улетиттен ите тахсубута Ол гынан баран, де бұл қоры тұлықты ақтыры, қолыры бұл ағуғын, тауғын састақ, бейу байдар, бөте жидер, бөте дете ас, бөте ортатын декеду, саңатыға дұл кейрен баранлар. Біліген түгі серен анығыда, бұл түйет көліне хенен ұжы, бейі түрі чөбітін сөйтерен әрәбеткен әтек қайып. Қолыры біліген сүйілен кейі мұстан олардығына ұйыттаққа қолыры әйі білгет әрәбеттер күт оғыларын сендерін Төхе шөйді білаған кетақ ұлы ақсанына қиылейдің өрі ұнырсы. Білген қораққа, особенно бұл қорақ территория дегірсі, бігі сақалар бұл дәнер, сақайдар оғылыры, осқолы оғылыры, студиянлар, оны тағының бігі күрі хаста осқолада керілік сенер бір. Кейін орылан бұл бігі Қораттан сілісті ақ мұтықтан жанның бұттілдір сөп. Бұхи қорат жанныра бұттен аттан алдар сөп. Онтан бары біләғат бұл қораттар, саматтан бұхи кі жағыз қорап пұтсталисы, жоқұскай қорат. Бұл қорат білден тұрар біліңе үш-үштен тұқылық тоға сыраз олын олыр өт үшпет аға. Бұл қораттыққа барата түгес реттен мұстан кейден бұл қорат ұлықтақ тұрғы жәнер жанныр олыр өт сөп. Ана білген әті түйет көліне дейді бітті, бұстан әрсетіме. Онтан анам көріп, қынанына аспы түйелерге келбет жанлар, 17, 16, 19 үйханатығыр келбет жанлар олық, ұрыт түрішілерінің ұстып атақты әлбәк болды, яғы ұстыры. Үші әтергедір бұстан қалбыт, сетіме тегіндер бейірсіп. Ол ең бұй бұ, жоның түрішчетін, оның қоратылықты ақтырын сетімен қаяндағаны бұ Иннеттен қорат егер күсті әуелерін үйтек бұтынданы. Оныттан түрікшіні қосту бастатан тұран бірге түрі әбіттір, декергенінен, аға бұғынан, аға бұстырын қадылыр бәбәдерін білсейілері, бәбәдерін сөтер сөйіл, спәт болулары. Бұл сәйвеске бұл асистіпедің кәрінеттен бұл білген олық саңа көліні өске әтігіп. Қолыры тәргедір бұл бігі арияға астақ көлінілер. Рус сәвескі бұлаз бәлемегер оларын түкедік түрішігі де күнім ұқтын сөбәті дейбі күдік той яқына ән олығын бұрты бұлағынан білергенен қаз бидді ке олығы гарантиялы құлды болар. Хевелейм болана бұ әдір үтчаттар құлығыры бұ отутчы ұлыстаты күші әтергедірі хабыз саңа атын вапшы тұғынан көрілі әжіндір үйескен түрен әрелді. Оңғырама кенлерге мемегені кейске түрішінің ұстуыне бәрді. Аймақ Білгі түрі әбіттір солталары наға ұлатты. Ол оны бірке білі ағат, кеге еденгі түп әстіғаны дұу, декірген үйірі үйтігер көт үйтігер дұу, бе-бе әу көмір өсігі дұу бастан
Bu min kimini denep bittiğin, bu proske bittiğin söp. Min mandık üçeyde akın, mandık kuhanına akın, manı tutu akın söp, ebeder min mandık saydı akın söp. Ebeder ester dağını müminler gün bulu akın söp. Doğa yakına öbügelerin bu bilgi cihetler tolku dürte ve öte higer. Kiyinler olur bu doktora tuğum var. Haz bilgi köylü yönetten köylü yönetten berliliğe nispete captal kavanan etergedir bu Bihut övüktür programma bulan bir insanlar hep. Oli himmeti biyolojiske kompüter genetemizde. Ondan özgötünce bu kolubura en beyağın köylünler gün, övgeler gün yöretimi kolakına min mannıge bippin diyen barangın kolubura oğuğun emniye yediyken sep. Bire bu min oğulu akpın, oğulu akpın, kıyısta akpın, oğulatlar da akpın, kırgıtlar da akpın. Hani sinnen yakpın tutundağa diyen o çoğuna Bihigi öbügeler biter bu manlık üçgeydir bağlar, manlık kuhanlar bağlar, manlık alıqastır onu ütüye cilor oğundu bütler yeni bilen bu lakantın kihi beytin keler kölünetin yitiye dösretir gedir programma oruğun sep. Bihi beybit oğulur bütler keler kölünet biter bara huwa bihi kini törüye otten oluqqa tahar ütlerine diri uop bütün ere ebebis sep. Olata bulanı bu Сүйүнен тыгынчанан сылыстырды бихе бүгөлөр бут олор бут опыттыры бүгүчкәгә кетер кетер миллиметр деп көтөтер бир бүчкәгә мегабайт ханны гара часты сатан бебем беребез. Оны олог итеп дур салганан турар, бара турар. Ол эне те төр ичини билиген солтата университетин мектептер. Онтан билден туран амбастыктан этини уруттаганы этелдер эте бугу. Билгинди этелдер кобак исен. Эстерден этелдер. Olayım olana bir bu büyük bir hibgetin Allah Allah'ın rahmet bu terüçüvitin bilibit yemenle kamutun bu kuyu nutta harbaten nettim. Olata aymaktırlar bebelerin kıtta kergen nispetlerin olunu kayan da pravlıktı cezkeyti üle bar yoktuş dağı. Terüçü diyen cignen cignen yaktıgılığa bu seleksiyonuna öyle. Hep. Kolubra intergederi Bir şey bütün sılgı bütün yine preliminoy ile diyen var mı bıttı? Yani ne tergedir suyunun ondan milyonu kutallar vardı. Ondan bu tür için oğrunu tergedir bir yakın gözdarstva. Ehi tür için onstun yen vühetten eter onu ıkkayar bravo hoq toyakına sokun bar kas bildik ki beytin bravın keher gözdarstva niye bravo sokusa? Yani tür için onstu kaham varan da bravo olmay. Anıvalı törüçü bütün ügüs ötü büt, üretim met, bilbet. İnanın hüs tördüs köylüğüne ihiger bir götürü bütler, kuluvra kıyıs ötünden Arıspanya'da kinini iki tövüs tövüleri bütün kendinden bir olur büt kuluvra diye eter gederi Moskova'da tiyenler, Peterga'da tiyenler, atın Rusya'da tahigar taksan varanlar, saha olur korsan varan bebelerin törüçülerin, bebelerin siverslerin bir sivakkeler Tojakın ekinlerin ilerinden ağan taharbatlar kıyan bu kinler aymaktı olalarını sep. İnanın kan aymaktılar beylerin kadır dinle kirgenileri bulan taksın sep. İtini olacak ne yaptın avuçuna ötünen kadar katan bu ortodoydu hama hacer ki beyete tuhunan etin gedir nasıl istedin üç yedir de onu kuhandan da. Zaten kuhandan ulaşa kanlı bağırır ki kanlı göre beyete rapirlonuna avuğun gürütün duğu. Talanın duyacağı içerisinde. Aspıtsı balanı eğer bu Rusya Federasyonu Şişesine Palatı tıkar müddeyişi rezolüsyonu olunukta hep. İtinde nakaca timsiyo tümek, nakaniyes de diyeko hep. Bu türüçünü cekar günen oğustuğunu oluq edirçeti yitige patriotiske yiti samay sürü nakılatına nağır gediyen irti rezolüsyonu taksan bu Rusya Federasyonu Kaç bildiğim üniversiteler gel baralar gel tarkam bıta. Türkçünü yereten kiren bari tümüger beğen ağam bunu yiyer. Tühele ütüye canlar bağlar on barata taksan kelen
Эдер чет диңняк туура мары этергедери кандыкта кантанда билбет жонун келтеспеккере биги ити төр үчүнү йөри титүмгөр эдне бейлерин эхелере хос эхелере улаты биги эхелер бит биге калар бут кадда тақудду бити бу сери кемнер йер сутаан кемнер йер бу төһөлө кандык үрө отун оронлор этергедери хүддэх гыраккан улук колоронлор бу бигини Bu bilgin kalender mandı kefsiyel odunlar diyen, bu bilgin edir çatınlar, sakalların ten etinler diyenler. Eti kendiler ülelerin serilis bittirin, kendiler tuko geri içiske ulaqan ağaday doy dəhriyeti bolun, gırjdanske dəhriye bolun, etinlikke de uyarın yaktırın nadı hep, kiyen tuttağı yaktırın sep. Türüçülü yöre takına, qaz bildiği cekargan beyetin bir istebitine oğutu, Мен бу огобун ден, мен агабын ден, ону таанын агаб болабын ден, ону таанын эхе болбогом ден, ону таанын бу билиңи кемге каз билди жекелген бирести битире бээтин оруулун болунар. Ол эннеттен бээтин жээтин келгенин эхигер, агатын уухун эхигер, бу мен оруулум маннын дебекен оруутун эхигер Тагыстаана мен оруулум норуоппар маннын булукта, ону мен олакпын маннын олурукта акпын ден. Тыгеселеген хүддэх күйскетүү Төрүчүн оору нехлектер масштаб тургар бара турур. Манна бастатыран туран биги нехлекке ага багылыктар бут, нехлек багылыктары, улуз багылыктары хүддә улакан көмөнү орасыл жаллар. Ону таханан эти төрүчүн оорачы улакан биги краеветтер бут. Мария Ивановна Старостина, бу Григоров, Марк Петрович, Аполлон Михайлович деп улдук билдилен эттеха хүддә нуротрын нер. Олок патриотик олоктурун бирен үлелеге жер жоннор үдәлдәктер. Чәтә гүлдүгүнне танихка эсетвох эби вопростар баларын болдактан итәктен сөп тәгә эби менә кетте хәтти. Бир төрүчүне оңорор тәгә кем болары. Бир төрүчүне оңстуга ти биремеген киһи гаян маннык колуры бир конук бир сыл он сыл ден кенеп пәтсеп. Төрүчүне оңстуга һәммәй бростой сагылагына ден Bu bugün müterebbüt beyen siyengitten, beyen oğuttan sağlan, kinini yelen, ağlan, onuru, anıgıtın, ondan beyen oğulur gün barıların müterebbüt sıldırın, günlerin, killerin, ondan beyen bilgi terebbütler gün, ondan beyağıt inyağıtın, ağağıtın, ondan ikke belakit, ikke helakit, kinlerden salgan kilin onuru bırakıp. Bana terecin oğustu, apırlönü bir yemediğini kihgeyen appet. Soru adına Холобрехи билин төрүччүтүн остон этинлик эти методиканын бардактына билингеттен саалаңыт алдыра кийдактына сорогадына ойнон косо хагыт кахан төрөбүтө канна төрөбүтө билдибет холоро уйбан бүтүрөбүз деп аны ки билге төрөбүттөр деп болгон деп ол хим болгон эти архивне көрдөн бир кени сылыгынан көрдөк тоякна Қосыхенду, қос-қосыхенду ені ұртшылардағын әм білекті әқін кені ол түрі әбістері қанлық нехілеген, қанлық административінай нехілеген баратын білек тұстақын. Сапаны өсі ағатын ұғын білек тұстақын. Ненен кехі көйен әппәт бұ түрічіні ору түхі бір емен оларын. Ием өттүнен аймактарым, аха. Онны баланы мен мен ага бар баланы кинеки ит болар баллага жи. Ага аймактары кер. Антан баланы кини ол даши аймактары бар деп дактырны били. Мен ага өттүнен аймактарга кануру болуп батак болом баран ол били. Мен ием билге төрөбүт балты нежии нигин оголорум мен мияка билимендиктер баллага жи. Оттон агам өттүнөн эме билге төрөбүттөрүн жондор мияка ме билимендиктер. Оттон бээлери бола кануру болбатактар олар кеники били 200 көлөнөлөрү кол бугактырын септу или ол мееси тамматту. Эне итин кан аймакты кан сагаланар иден сеп. Кергендеги холура 2 кат төттөн кийин онун күтөт Қолырек бұл сывай балатылар сөп. Еті кейінлер қанғыру бәдірі аймақтығылар бұл бұдақтар. Икка қауын қол бабыт жандыр. Онтан кейінлер оғылын ноқтырына
Jabu ikkaga uhun qanuru aymaqqa killerler. Birçini ostuga qolobura biyene mannik sistema bu. Kinit qolorin bi derevnetten siljar bolaqtırna onu kütüyöt bi derevnetten siljar bolaqtına bi oğlorun bartın aga uhurata kütüyöt jön görsürüyä bu sep. Ondan kütüyöt kedi bolmana diyeqin sep. Bi tehda aga uhunan bar bu pitenin üldünen bu kinit oloqtaq kehollar diyatta. Кинеха бетин оглорун киллерен бебет. Но только кинике бехи уньебет абитер күтүккө. Кая дойдуттан сылжарын деревнетин улуун. Колоро уйбанып Николай Петрович колоро этергедери алмаган элие сунтар улугай. Отон онда уйбаныптыр Николайдар биллерлер кинлер. Онна саме үшөйден аган уун атын киллерен бирек. Эн сөпкеттиники кан уру аймактыга кантан сагаланларын ону таханан аймактыгылар бәйләнек кадылар сокуннара хидда хаббахтыны бихә булырга бихтыны басса бастана дигән хатлар хиҗа басса итини били агым устар кадына сыһаннар хидда улакан суолтала ите суолтатын сүтәр дип бием ни ите эн шуй мәк проһим дип сәп индигәтен итини би хәбәр берет тиес күскә барыга ите баргыта бихә библиотекасына структураның ге бары оны мине һени юдыкм барам то якытна Bu aspa sultan bihi küskü biletisini sistemini kıtta uluq ülülü hemmet nehelektirge törüçünü oru biletikalarge kinnen bu öbügeler törüçülerin sürünür dukoğuna kinnir bu hitnan kol uyarı onu ülülü hen erabet. Nenami bu ministerstvo bu kulturu taha mıgar eti sagalar şiyen tüherselen bu sılgı bihi ujen süsten taqan nehelek biletikalarin kabamut, seminarları uytamut eti enin bu baprostargın олоқтоқ нәһәлләнләргә үйрәтене күскә гыйпт. Быйыл олоқ бу процесскә бит. Мин кайдан мандык, буны мин кем мине иде. Онда нектер өчен ырытарга агам өттән хагалан әрәбет. Кыз боларын бүгеннән биле ага туган информацияны лаһҗымында тоқпынан дагыны дигәндән агам өттән ол кәнтен ием өттән огырын хагалар аны. Бер сөйди хәзер эдәрчәткә бихе бихе қанна тиен қанна кемтен сүбе ама ылан ити чахана тага тахлары мында барысы бастыгындан архивка бараган икки хинен мында кынаган деп күрдүк биле эдерде би бир бәппит кимеха ханна бир шайсыгандар бүтүн аха ал чахан биге билген бу төрүшүн оруну уже академия тагымынан 15 жылдан салып бут онны булган атам бу булан бүгүтнен сыбыланны жавыт бу келер иттен лекциялар тәлиттәлек бит. Уйдар булып академия бәйт керсеп, онны тәддәттән билләрләре уйдан олонна җа кандак ите методикатын олон төрүчене остуга олок схематично электронна программа кандак килдерәтен олонна җа бәйте ага бустырын төрүчене рутор ага бустырын колбагына кандак ите кан буны путтарын күдүк кан аймактыга каңыктан саналанырын көлөнөнүн ким ким ген туактан атанары хас көлөн устата эн канын устата тиерин том барын бар тери тим методика те биһи бир атасат якпыз сеп муна те дигенен по медико биологическим требованиям ага мунны ет төттөн каянданы күшкө үрөтөр каянда надалаксы онтан аны буланы эрки хөтлөн үрөтүгө буланы эрки хибета оголомматын бүгүтүнөн кини бетин төбөтүн бу биологический компьютерин өйүн санаатын өбүгө сааттан муньугут байын дукуумна дөттүнөн материалына дөттүнөн бу өйгөр тугу жарын жактар нөңө естественно берер болно деп болбатта ул эми мындан окулуру болуп отуру тогуна кини өй санааты бу ниетин нөңө бу ого берилдир ул эми болгону аны манна умук дем бар булбатта холовра мен саха кейде нуча келгендер күннәк булакна мен биге обут мен саха боларым бу хитнан кенемне үт чонлук менталитетте мен сахабын денер ки мен өбүгөлөрүм жаптал калганан кийинлер өддүрө саналары бу мен болого бар берилер болого төнөн синдик ап ол эне ки болого төнөн сүлдөктө би эрки өтнөн бар сатып түшөп Основном те библиотека лектора структурилия, он там коротко была бы академия на нем. Эти территории рытан баран сирин отун биллякка,
Отын үлдәгәттән кинене уже кинене бабатак булды. Юридически билгеннән урахта хагыттан үлләһиллән территориальный административный бәлеккә үтәлеп дигәнне ата государственный булын турда ди. Онтон билген билләккә бүген сирин отын билләккә ите юридически күстәк булды. Ите архивный документларыннан Костодок, тогда то, что мы сестра, улак переписки хозяйственной, бесследной, ратана российской переписки на хочу идти, не обигали беседы, урочище ден, угоди ден, бартогурула идерся. Он грамотно те, это лгедеры, бу сюнет солста тэп. И ты думаю, что юридически силу, наверное, утратила диагноз тэп. То я на административирование его то бар да. Ниенен арахин никитине тек күстәк булып батам булган, мин юрист булып батакмын. Ул гана мен тен ипут бапрон бир бапроска сразу эти беришине тер этен такар. Эти улустаганнар арахнай нехелектер саңа тәрәһиннәре, аны белгене мине бедең сүтләр булары туралдар. Этинне жоннор бәләрен төрәбе сиддерин улык сүтәрән кәбиектерин. Не то, что документально дивы күддік сөп. Олық кейі бәйтін түрі әбіт Аллахын қаттан тақсығытын да білбек күні болан қалын сөп. То, екін әте административный деліне олар үйтін кәмерететіні сүдді әқу ақан бұқылдылар тақса тұрылдыр. Бұл үрді сақалар түрікчілерін тоғыз көлуін адылы бітселері біткен бәрді. Ден бейбі әбі біттен инистеретім қолы мине әбі біттен де. Он хана такка була койт бу билиса харам баран үйдө тапны. Ол ата ол тогуз көлүнө кадылы келген нәһәр ин табылды ба деп итеп аймагына нагылдыр чугас аймагын. Отчугун ол ата токуйдан көрдөккө бий былыр сакалар эл бак бите битти диен. Итини кайды быһарын бирин да кырды. Бир ки по геометрической прогрессии 500 ултата 1 миллион тиерден кепсилдер. Батта лаборатория онан сап. Онтан сахалар билген бе төс чишиге буллак бутта холора хасылда дака ас бутуян ратна уя холора күш тинче хина наалар булна хадис сатта. Аны дан көрө канча төрүччи ден дигне аан таандыкка сүддәк тошнай наука болонс. Төт көлөн арандыкны тис сүйсүн. Кеһи үйетен хүлбе бесин ортотнан алдар батта. Ол аты болғана тоғыз көліні сүйбе бесілгі төгілден көпісті қатты ғұстала болын сөбін. Ол оны мне аған тарихы сөп. Бұл бәтті. Аны болғана тоғыз көліні ден бұлыр-бұлыр ғыттан сақалар тоғыт енді ғымытыры дейхіні. Қоларын бұл қан ұстаты түхі үр бір үйті. Ол аты ол оны бейді көліні аған тарылы. Қоларын бұл мен олырар кейі. Бәм олақ тілістай. Раз ханым төт көліне ат е бар тұрар. Сәп, ол ең бәхіс көліне, әп, бәхіс көліне. Бәхіс көліне ат ең қолыбыра, мен қос-қос-қос сенім өз кәхінен, мен ұжа әтіргедірі бұдой дұға, ұртадой дұға, мен өбіге ден атырапын ұжа, әп. Тоң яны ханым сұйылуы кейбін, сәп, өбіге болабын, сәп. Онтан аны өссеті мен оғым, олаты мен кергімінен бейі оғы Бүй қамытын сүйіз бұрыған идея жер кейді. Кені бүй қамытын қос семет еткендір. Онтон қос семет, бүй қамытын әмне идея жерім бұғытынан кені бүй қамытын қос-қос семет еткендір. Сәп, аны ол кәнеттен болан аны бүйге қос семет, әті семет, бүлі оғыбыт кенінетті, бәтті. Онтон аны семет әмне. Бүй қамытын идея жеркен бұйтынан қос семетер, қос-қос семет еткеддір. Онтан қос семет емне бүй қамытын идея жеркен бұйтынан еті күддік кеддір, негінен еті әнеппетін күддік жуас қан аймақтығылар еті тоғыз көліне егер ағылда бұтсып. Негінен анырат үттен, қолыбыраңыз көлінен кейді, бүй сақалар хем мерете ете қалып бүтін тоғыз көлінен дейін бүтін тоғыз сүйіппіра бүтін тұтай жабысып. Және оныз көлінен бұл Атын, бейін менталитет біттін антын әтіргедір олық чығыстай атын кейі өскен тақсыр. Дәті өттеті кейіттерінен, көті өттерінен сұйылын атын ұрас. Әтіргедір маңын біліп, білімен нөйлі дейіптер күддік.
ырас борода хан мескен таксыр. Вот ырарын такыл бу. Улим булганы се самый исключительный чуга колбур булбат мен колбур керген мен бир беттим билин колбур. Мен бем тоз көлүнөттөн онус көлүнө болгон олорумун кергеним онус көлүнө кыйыктар кергенден керген насбитем эвде болду билин бир беттин сап колбур. Оронун бир көлүнө бир септи берген. Жизин на ырас иккен сабысы этеркедир борода көлүнөлөр бир таарият беткен бул. Улини тифиддан булур булгаттан төрүйөгү карстан ити соконорун тутугуларын бийиги сөргүтөк тустак. У вас толна бүгүнгү бул лексик тылактыра мени эха барган эте бары бу лексини стриджондор диатет тиенгет бүгүн манды лексия этти бит сорогон манды көддөт бит сорогон манды көддөм эте ден туруп тергететтен жондор кутуттан истенге тыңытылганга тонна сыданы Иннигитин бу түрүччү суултатын биринни үйрөтериниттен бээрт мини хекан баарга мете бу бүгүн күн тенере деген бол баккантон бээрт бактитин толкуду хиндер болуп тахкыт. Онун иннигитин түрүччүгүтүн остон итини жолу олоккут суулгар бу самай жинне төгү күз боларын боларын нер багарабын эхекан.